Кожны з нас прыпасае радзімы куток. Пімен Панчанка. Кожны з нас прыпасае радзімы куток, каб да старасці чэрпаць адтуль успаміны. Дым над хатай, снапамі прыціснуты ток, матчын спеў і гароды, прапахлыя кмінам. Гэта быў 41-ы палаючы год. Прабіраліся мы з акружэння на ўсход. І ў аршанскіх лясах на адной з дарог я пазнаў сярод верасу след маіх ног. І паклікала родная хата мяне. Я падпоўз да сяла, калі гаснулі зоркі. Расхінуў асцярожна кусты і знямеў. Каміны, каміны, дух пажарышча горкі. Развіднела, а певень людзей не будзіў. Цішыня, мёртвы попел, ні стуку, ні груку. Толькі клён, што мой бацька калісь пасадзіў, грэў на сонцы свае абгарэлыя рукі. Я схаваў твар у травы. Зямля, як дзіцё, да мяне прытулілася целам магутным. Дзе ж ты быў? Дзе ж хаваўся ты гэтулькі дзён? Што дамоў не ішоў? Запытала ледзь чутна. Не прыпомню цяпер, што ў адказ я шаптаў, ці зямлю суцяшаў, ці пра маці пытаў. Слова вуголле злятала з патрэсканых губ, і растоптаны кут быў да болю мне люб. Наліваліся кветкі сцюдзёнай расой, і прамыла раса мае сумныя вочы, каб убачыў я ўсё, каб запомніў усё, каб я думаў пра помсту і ўдзень, і ўночы.